rahsia nyang geusöm lé Allah bak manusia. Peue Teungku, ya? Hana teupeue droeneuh. Nyan lhèe boh nyan, nyang peurtama ilèe kan, raseuki. Nyang keudua jodoh. Nyang keulhèe mawöt. Nyan lhèe boh ata nyan hana neupeudeuh bak manusia nyan. Nyan ban. Jadi masalah jinoe kan? Nyo, Teungku. Contoh jih raseuki nyan. Raseuki neubi lé Allah keu manusia nyan. Nyo, nyo. Ubé kadar keumampuan geutanyoe. Meuseu uroe nyoe geubi raseuki geutanyoe lé Allah. Meuseu uroe nyoe geubi raseuki lé Allah keupada geutanyoe. Nyo. 100 ribèe. Nyo. Nyan hana peue-peue bulat sentée meuteumong keu 200 ribèe nyan. Ya, ma kadang-kadang meuteumong cit lagèe Teungku? Meuteumong kadang-kadang, meuteumong 200 ribèe. Meuseu tanyoe sidroe RBT. Ya. Ya, ban. Nyan meuteumong sewa uroe nyoe jatah neubi lé Allah dua droe nyan. Nyan hana peue meulumpoe, meuteumong lhèe droe, peuet droe hana peue meulumpoe. Ci ho nyang tawét, ho nyang tajak, teutap dua droe meuteumé. Oh meuteumé lhèe droe, peuet droe lagèe tawoe inan. Ka bocor ban honda, ka sakét aneuk, ka pulan, ka pulen. Pokok jih na saja jih. Ya, nan Teungku tanya jih. Ya, nyang ban tanya jih. Meunan cit jodoh. Ya, ban. Jodoh neupeugöt lé Allah geutanyoe keu ureueng inong peuet macam. Peuet macam kiban-kiban? Macam-macam kiban, Teungku? Peuet macam kiban-kiban? Ureueng inong peuet macam neupeugöt lé Allah. Nyang peurtama lé putéh. Ya. Nyang keudua itam. Nyang keulhèe panyang. Nyang keupeuet ét, paneuk. Maka jih ureueng agam jeuet meukawen peuet boh. Ya, jeuet peuet boh meukawen? Hai, kiban jeuet peuet boh nyan na lam huköm. Karena bukan peuet boh pilihan. Man ureueng inong keu jeuet beungèh keu teuma sedangkan na meutuléh nyan. Mana ada orang mau dimadu, mana ada orang mau dimadu. Ketimbang pilih racun, matilah. Tak ada perempuan yang mau dimadu kecuali kan, kecuali satu atau dua orang nyan na kan. Ya, ban. Tapi payah. Payah. Jadi nyang peureulèe peugah, meuseu tanyoe sidroe ureueng cukôp ganteng droeneuh. Ya, ya. Ha? Cukôp ganteng droeneuh. Kita jak inong cukôp itam ataupun cukôp brôk inong nyan. Pakon item ngon inong nyan, pakon item. Inong kan timbul dengan raya, padahai jodoh. Jodoh. Di mata jih that lagak. That lagak. Nyan hai tapike tanyoe nyan. Mandum-mandum kuasa Po, kuasa Allah mandum. Kan? Ya, ya. Maka jih rezeki jodoh nyan kekuasaan Allah. Hai tapike tanyoe nyan. Ya. Kan? Seandai jih meunyoe tateupeue jodoh lagèe nyan kan, han tatem tanyoe, han tatem. Tapi bak mata droe ureueng cukôp tari, han patéh. Hana. Cukôp lagak. Ni hana, hana lagu ija coklat lam teuko tu. Jadi nyang keulhèe kan? Ya. Mati, maut. Ya. Nyan maté nyan pih rahsia Allah, geusöm bak manusia nyan. Nyan seandai jih droeneuh teupeue maté neuh singoh ataupun siminggu teuk, nyan mungken droeneuh hana minah-minah lam tika musala nyan neuseumayang droeneuh untuk neumeuratéb sabe nyan maté. Nyan ka jelas. Nyan rata gampông neujak nyan neulakèe meu'ah, nyan neupeumeu'ah desya lôn, ilôn siminggu teuk ka maté. Nyan ban, neupeumeu'ah desya lôn, ha, bupu nyang na. Nyan kalau nyan gua thong meujak bilé ya. Nyan keu nyan keu, nyan keu nyan hana neupeuleumah lé Allah. Maka jih rezeki, jodoh, maté nyan hana neupeuleumah rahsia Allah, hana neupeudeuh bak manusia nyoe. Nyan ban. Nyan gua.